Nanjengoko uninzi belusele lungayilindelanga le nkomfa ngenxa yokrutha-kruthwano, ukungalungiseki kwamasebe ekugqibeleni le nkomfa ide yaqhubeka eGqeberha. Ubabalwa Lobishe nonyulwe njengosihlalo kwakhona we-ANC kummandla iNelson Mandela Bay, uthi njengosihlalo uza kuqinisekisa ukuba lo mbutho uqhuba kakuhle kulo mmandla. Ndisibasho ukuba kulo nyaka uzayo inyulo sizalithatha ngoba kungena umuntu ongaqala uba seburhulumenteni, kungena abantu abazawube kanti bayayazi into yokuba yintoni expected eburhulumenteni. So silapha sinento ethi sinenyanga zimbalwa sikwazi ukunika i-confidence kubahlali baseNelson Mandela bathina sikholwa bona, sikholwa umanya ilizwe, sikholwa ukususa zonke iindlela zengcinezelo ukwenzela into yoba i-African National Congress le ikwazi uqala. Abathunywa kule nkomfa bathi bonelisekile indlela oluqhube ngayo unyulo lweenkokheli ezintsha. Happy with the top 5. It was very firm. The constitution was very healthy in the room, basing the democracy of the African National Congress. Umphathi kwezonxibelelwano kwi-ANC eMpuma Kapa Gift Nqondi uthi uyaqala ukuba bekwinkomfa ebanjwe ngoxolo de kufikelela ixesha lokuba isongwe Nelson Mandela Bay. Uthi oku kunikezela ithemba malunga nekamva lalo mbutho kule ngingqi. The ANC in the province has convened this 7th Regional Conference of the ANC here in Nelson Mandela. And I must say, without any fear of contradictions, that this is just one of the best regional conferences that I have attended, where it was incident-free, where you didn't see any glaring tensions. Everybody was happy, excited, with a lot of enthusiasm from the start of the conference, in the plenary, even after the results of the officials, even after the results of the additional members of the ANC. In the Nelson Mandela. Ulufefe Mkutu unyulwe njengosekela sihlalo, uSiphiwo Chaka wonyulwa njengonobhala, zayena uNontombi Nama wanyulwa njengosekela nobhala, logama uLuvuyo Mini enyulwe njengonondyebo. Kwindaba ze-MPK TV, ndingusisipho Mtiki, ndilapha eGqeberha.